Selamat berjumpa pada tutorial online pada sesi kedua pada mata kuliah pemasaran jasa kearsipan. Pada pertemuan kali ini kita akan membahas buku materi pokok pemasaran jasa kearsipan modul 1, KB2 dan KB3, yaitu manajemen terkait dokumen yang terkait dengan manajemen risiko dan manajemen emergency plan. Semoga pada pertemuan minggu ini kita selalu semangat untuk mempelajari BMP pemasaran jasa kearsipan modul 1, modul 1, KB1 dan KB2, karena dengan semangat untuk belajar maka akan lebih mudah memahami isinya. Pada pertemuan kali ini silakan terlebih dahulu membaca pemasaran jasa kearsipan modul 1 sampai selesai, serta pelajaran materi utama 1 dan materi pendukung yang ada di ruang tuton ini. Jika berdiskusi dengan tema yang sudah disediakan di ruang diskusi, tidak lupa juga saudara siswa perlu menjawab tes formatif yang sudah disediakan. Argumentasi pada ruang diskusi sebaiknya memberikan analisis dan penguatan pendapat dari teori atau konsep yang ada pada modul BMP pemasaran jasa kearsipan modul 1. Saya berharap dalam menjawab diskusi tidak di copy paste dari teman yang sudah posting terlebih dahulu, copy paste dari internet, karena konsekuensi bila copy paste maka tidak akan mendapatkan nilai dari postingan tersebut. Capaian pembelajaran umumnya, setelah mempelajari mata kuliah pemasaran jasa kearsipan, mahasiswa mampu menerapkan konsep teori tentang pemasaran jasa kearsipan dengan benar. Capaian pembelajaran khusus, mahasiswa mampu menjelaskan secara tepat tentang dokumen terkait risiko dan manajemen rencana darurat. Selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.